Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар асчыттар диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Онон хаһаайкалар эмиэ блокноттаргытын, төлөпүөннэргитин бэлэмнээн уонна бүгүҥҥү биһиги ырысыаппытын хайаан даҕаны хурунаҥҥыт, бэйэҕит эмиэ астынан көрөөрүҥ. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ ырыаһыт, эдэр ырыаһыт оҕолорго продюсер, экономист Саргылана Степанова. Саргылана үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Саргыланаттан биһиги Аан бастаан тугу астаан хаалыбыт? Бүгүн аты түргэн запеканка диэн астыахпыт. Мин оҕолорум кыралар, ол иһин били астыырга бириэбим кылгас курдук буолааччы. Ол иһин түргэн түргэнник хортуосканы буһар охсуохпут, сыыр быһыахпыт, уонна бу шампиньону кытта холодильникка баар халбыһынан, любой халбыһыны кытта жарыламмыт запеканка оҥорон кэйэхпит. Бэт түргэнник эбит. Хата кырдьык билиҥҥи кэмҥэ оттон киһи бириэмэтэ суох курдук буолааччы. Били түргэнник кэлэн барарга, маныаха оттон ки түргэн тарҕан оҕустук астыырга биһиги дьибилигин биһиги сүбэлэри ылыахпыт. Ол курдук оттон биһиги оһохпут бу хайыы олох бэлэмнэнэн тыаһаан уһаан ыраатта. Дьэ туохтан хаҕалыыбыт Араа булох үлээбэт бородуктан. Лугу барга тиийэҕин. Кэллэ, аха, лугум кэллэ. Онтон буллааны биир помидор эмиэ быһан кэбиһэр. Мин буллаҕына бу хортуосканы түргэнник били ууга оргуйарын гына кыра гына быһан бараммын оргутабын. Саркаанаттан көрөөччүлэргэ тэһин биир сиһили билиһиннэрин хаалыахха тэһин биир эйигин көрөн үгүстэр билбит буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ эн үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ былырыын финалист үрдүк аатын хүкпүтүн туон ол иннинэ биллэн турар биһи компаниябыт бу бэлэмнээн таһар хотугу улус Кейдер академиятыгар дьэ үгүстэ кэпсээн ипсээн ыллаан туойан ааспыт оҕолулаан дьэ. Хайдах кэлбиккини бу ырыа эйгэтигэр? Ырыа эйгэтигэр то бастаан мин хотугу улууска били корреспондент быһыытынан ырыттаҕым дии. Оскуолаттан талыллан образовательнай үөрэх түһүмэхтэригэр сайын сайыннары даҕаны сылдьыбыппыт, хас тулуугустууппут, прямо Хунтаарга тиийбиппит. Бу мин куорат оҕото, холобура куоракка улааппыт оҕо. Били дэриэбинэҕэ өр улаханнык сылдьыбатах киһи онно олох тукулааҥа кытта тиийэ сылдьыбыппыт холобура. Аха. Саргылана Семеновна диэн руководительбин кытта сайылаабыппыт диэххэ хоптуу биир ыйы быһа биһи Кубиктыы быһабынан? Полукольцами. Мандык быһан баранан полукольцкына. Онно Бүлүүттэн хаҕалаабыппыт. Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна Хунтаар кытта тиийэммит передачаға тостууппут. Ол наһаа олох бирээмистэ умнуллубат түгэннэрим онно этэ. Онтон ото Сеулга көтөн тиийэ сылдьыбытым, хотугу хопспун кытта мен передача уступпут Экспо диэн международный фестивальга. Онно буоллаҕына ол кэнниттэн Шанхайга тиийэ сылдьыбыппыт. Аха. Мен отонно хаста халаалаах дии. Били я политик 21 века, здоровый человек в здоровом обществе диэн курдук ол направлениенан били оҕолору дьүөрэлээн бараннар передача оҥороллор дии. Мени буллаана араската я политик 21 века диэн быһылаат. Тойдаха мен передачаларым, онно интервьюларым в основном били политиктертен этэ. Ол иһин ол экспоҕа сылдьан Халайар Аха, аха. Ол иһин ол холобура экспоҕа сылдьаммын Дмитрий Евгеньевич Глушкону батыһа дьоммун эйиттэн интервью ылыахтаахпын, интервью ылыахтаахпын дии били туохтарыгар киир да киир буолабын. Онно онту бүтэһигэр о мин Кытайдааҕы доҕорум диэн көрөн билэр, оттон дипломмар эмиэ кини туох хоруйбута. Бу мантыкабыт ыһаарыланар дии? Аха. Аха, оччоҕо таардым манна. Хобордоох хатааран биһиэм. Оо, бile аһыыта билэтэргэ ол харахпын хаайан эрэр. Инде гынан тутта чон индик журналистика кетер лох уһуллан барды. Ону буоллана, ону таһынан сайын каникулбар туохха көмөлөһөр этим. Ити хотугу сулуска, күрэххэ, бile организационный моменнарга участниктары igen били хамсатабы буоллаҕа дии. Бэлэмнэринэ ким таххарын наада буоллаҕына ведущийдыгын олорон аата онно били ымсыырабын. Сыанаҕа таххан эмиэ ыллаһыахпын баҕарабын. Аха. Биир киһи арай хаһыат олордум. Якут вечерний айка күрдэх барар хаһыат Онно объявление баар этэ. Ыллыыр оҕолору били студияҕа, чаһаны студияҕа ыҥырабыт игин диэн. Мен музыкальный школаны дьуотах киһи буоллаҕым дии. Ону ол арай эрийдим, онно хойутаабыппын биир күн. Оны эрийэбин, оны арай Семен Чинянов. Билбэппин ол кимин иһин холобура Ол истэн билэбин. Көрөн куолаһан иһин истим. Ары дорогосуут, аха хап кел истиэм диэн буолла. Оннук тахадары быһа курдук диэбиккэ дылы бэйэм биле баҕар хатыыбын быһыла. Олох эрийэн барабын хойутаатым кастиҥҥа, пожалуйста, истэҕит да ыллыахпын баҕарабын диэммин. Оттон ол иһиллэтэн көрөн баран ылла. Ырыттым, ол 11 класска үөрэнэ сылдьаммын. Оны дьарыктанан бардым. Аха, ырыаннан дьарыктана киирэн бардым. Онтон ана Ял Сельберсан преподаватель этэ. Кини мен студия арыйда. Аны буоллаҕына студенныы баран баран онно көстүм тоҕо эрэ. Тоҕотун өйдөөбөппүн, конечно. Ону буоллаҕына ырыа биэрдэ, записьтаатым. Уонна сыл түмүгүнэн лучший артист диэн рейтингныыр эбит Айаа. Ол онно буоллаҕына лучший артист диэн буолбутум, ол иһин босхо клип устабыт диэн буолбута. Ол как раз үлэ олонхалыан проегын үгэнэ да буоллаҕа дии. Онно хөп түбэһэн хаалла, ырыа маата олонхалыан, аны ол просто зеленкаҕа тураммын ыллаан бистим, уонна били олонхалыан куораты кэннибэр заставка оҥорон кээстилэр. Чэ барыта оннук туруоран бистик бэйэм оҕолорум кэккэлэригэр аһаа. Наһаа астынар этим олох. Онно сааһым миэнэ 17 буолуо, чэ 18 игин. 17 18 оскуоланы 16-бар бүтэрбит. 17-бэр эбит, аһаа. Чэ ол били ол хаҕана били пандемия игин уох буллаҕа дии. Заказ игин элбэх. Ону хайда эрэ били тамадалары кытта эн билсэр буоламмын бу хайдах ту. Арай четвертан хаалаан кыыстара туох игин да. Корпоративтарга, хабайбаларга еген олонхалыан толонхалыан, биир кэм олонхалыан толонхалыан. Аха, онто ол быһыгар кытсы били Сергелявские огни диэҥҥэ ансамбл туруорабын. Онно эмиэ ол бары бииргэ болохтуун диэн ырыаны үөрэтэбин быһыгар. Чэ үөрэҕим оннук ааспыта, студент олоҕу. Ыллыыбын четвертэн хаалаан баскыһыанньаҕа дылы, онтон ол ансамблбын баран үөрэтэбин, оҕолору Онно ол сылдьан университекка ханна үөрэнэ сылдьаҕын? Финансово-экономическайга. Экономист буола сылдьаҕын. Госуправлениеҕа үөрэнэ сылдьабын. Ол быһыырысы молодежный парламеннаахпын, комитет председателэбин. Чэ барыта инник хайдах эрэ били киһи баҕатын хоту диэбит курдук чи баҕарабын баран үөрэнэбин холобура ырыаҕа баҕарабын ол финансово-экономическайга киирэбин оскуоланы холобура медалынан бүтэрбитим били баҕалаах киһи барытын кыайар диэн этиэхпин баҕарабын аха баҕара наада баҕара наада ха холобура наһаа үчүгэй ыллыыбын диэбэппин мин һэ ол гынан баран үөрэниэхпин наада диэммин үөрэнэммин холобура дьэ ырыаһыт курдук ырыаһыппын диэхпин сөбө буолуо дии. Аты киһим биир тугу эмит наһаа баҕарар буоллаҕына олох күүскэ ылсан үллэстэҕинэ кыайар диэн этэллэр дии. Ону холобура бастаан сулуугун хоох ыйын дииллэр этэ бастаан дьарыгыны. Но это вырабатывается диэн курдук куолаһыҥ баар. Холобура били диапазон алларааны кыайаҕын үөһэни кыайаҕын ол гынан баран кыратык ритмически сыыһар этим. Ону холобура ол минуспун билэбин. Холобура онтукайын билигин дьарыктамматахпын билигин да тахсан кэлэр. Вот. Дьон кынан тучарна чок студионный хылларын олус көхтөөхтүк ааһан хаалар уонна иннигинэн аадьы ырыа тиэр киирэн хаалар. Ырыа тиэр киирэн хаалым хаа. Оту бэйэҥ дьоҥҥор бааллар дьоннук ыллыыр дьон. Төрөппүттэргэ эбэҥ. Хуох быһылаах. Чэ тойуксуттар бааллара буолуо ыраах төрүтчүлэрбэ. Кутта гинен ол тойуксуттар бааллар ди үөһээ Бүлүү диэккитэ. Дьонуҥ хантан төрүттээхтэр? Дьоннорум булаана аҕам Мэҥэ Хаҥалас Ламтука, ийэм була Ньурба. Ньурба Мархатыгар улааппыттара. Аха, ол гынан баран мин эбээлээх эһээ улааппыт. Иитиллибит диэбит дьахарти. Аха, кинилэр булаана Ньурбалар. Аха. Төччөнө иһин биир ити күөх Ньурба диэки балаана таһын биир дьэ ыллыыр туойар дьоҕур баар киэнни таһарбатахтарын да иһин истэригэр иһин биир ыллыыталлара бу. Өтөн биһиги бу көрөрбүт курдук бу луукпутун уонна бу тэллэйбитин бииргэ буккуйаммыт ыһаардыбыт уонна улууппут арыы саһархай дьүһүннэнэр диэги. Ол дьүһүннэннэҕинэ биһиги ылан бараммыт дьэ бу кырбастаабыт помидорбутунан уонна харбаһыыбытынан кутан биһэбит. Онтукабыт барыта биһиэхэ оттон бу дьэ запеканкабытыгар биир буолар. Төһөттөн дьэ кухняҕа төһөр бириэмэни атаараҕын? Ой, чэйин этэбин да. Наһаа элбэх буолбатах, а? Биһи завтракпыт наһаа түргэн яичница барыларыгар онтон десерт үлэ. Онтон эбиэккэ олааны үлэбитигэр эбиэттиибит диэбит курдук, тымын туох баарынан дьиэ олорор киһи холобура билигин декретка. Ото уонна киэһээҥҥи аспыт эмиэ түргэн. Сон максимум 30 мүнүүтэ диэххэ дуу. Түргэнник туттан аһыырга. Аха. Ким ийэ гыммытын эмиэ диэн, ха түргэнник астыыгын диэти. Аха. Холобура гостин кэлэхтэринэ то баарын салаат хохсобун параллельно били барыта. Оны хайгы көрөр быһылаах Ото түргэн тархан туттунуулаах буола дулаан түстүгарытта. Аха. Оттон дьэ хабар хайра улахан тэрээһиннэргэ дьэ дьиэһигэр бырааһынньыкка олох саамай хайаан да астыыр бүлүүдэн ханныгы. Ой, онну буллааны мен хайыбын. Эбээм дыстаакка эбэдисирдээбитэ хэбэруларга, онно били коллегаларын кытта үчүгдэр булаати бил повар эгин нууччалар этүлэһэттэрэ. Ону ол чөчүлэр наһаа читтэрдэ. Ол иһин булан онно десант повара биирдэ туох аҕалла. Бэристэбээбэр. закуска курдук. Хара килиэп, үрдүтүгэр буоллаҕына майонеһы кытта чесногу буккуйаҕын уонна кыһыл балыгы уураҕын. Онтон килиэбин буолла арыыга жариламмыт. Ынырык үчүгэй. Ол ону обязательно астыыбын. Көстүүтэ, конечно, туох оҕус, били хараҥа айын баба, хара килиэп буоллаҕа. Ол гынан бары ынырык минньигэс. Холобура, били чаепитияҕа айгыннаар ону иттэхпинэ куруук рецепт хайааччылар. Ол ону ыйыталлар Көрдөөччүлэр аһаа. Потом тугу бара булан көрөхөйбүн билин аһааммыт бу манна диин олох буһарар иин хүлээбикки. Ол гынан баран билигин үөрэн үчүгэй буоллаана диэбиккит жирный буллаҕа дии. Чеснок даҕаны, майонез даҕаны. Аты били эр дьон хаһатаабат эрэ буоллун барытын сииллэр дииллэр дии. Онон кириэби маҕас өттүнэ хаардыыр диэн бэтэрэннэн дьыала буоллаҕа. Оччоно олох ол оннук ити закуска диэн буолар былаады түргэр ас эйиэхэ хайаан даҕаны бырааһынньыкка остуолга баар буолар. Оттон астыырга ким үөрэппитэ уһуйбута? Ой, хайдах эбитэ бол бэйэм буолар. В основном рецепторынан иин астыыбын, сөбүлүүбүн биле хаҥастары иһин диэбит курдук. Оскуолаҕа дьомун улаханнык астыыр иһин бириэмэм курдук уһуох курдук этэ. Онон в основном мин Москваҕа баран үөрэниэхпиттэн бу фейги бүтэрэн баран Москваҕа баран үөрэммитим. Онно дьэ самостоятельно олоххо олорон араас астар онно астыы үөрэммитим. Биһиги улууппут бу тэллэйиктэр тэҥҥэ бииргэ олорбуһан наһаа үчүгэй манна олох кухнябытыгар сыттаҕаста чахчы олох киһи били олох туора наһаа үчүгэй ас буолуо диэн кэтэһэбит эрэнэбит. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ити курдук реклама бэрт түргэнник ааста, онтон биһиги саха телевидениетигэр асчыттар биэрэбитин салгыыбыт уонна биһиги дьэ олох били луукпут тэллэйин кытары олох реклама кэмигэр олох ардьаха сүдүк буста. Ол иһин биһиги билигин манна халбаһыбытын бу запеканкабытыгар наада буолар. Тэбиям диэбиттэр Атун тотойу буолар буллаады. Хин биир халбаһыгын хин биир эттэн турар. Уонна оттон иннигынан буккуйан помидорбут неме атаарабытта. Атаарыахха итиннэ помидору. Дьэ, ол үчүгэйдик бу маннык буолан хадары бэйэтэ эмиэ пасталаах курдук буолар буолар. Ага, сочный. Бу помидор оннугар туох хөгө кына сөбө. Но можно и помидоры были инчаай оҕурсуларын кына. Ага. Дьэ, Тасаркаан инньэ гынан чөнө эн Москваҕа үөрэнэ айаннаатыҥ. Ол маннык олох хаха иһигэр даҕаны бүтүн бу көхтөөх баатык олороҥҥун тоҕо то Москваҕа айаннаатыгын? Оттон Москваҕа оттон били оскуола кэнниттэн Центровскка үөрэнэ киириэхпин баҕарбытым һэ. Онно ааһан били 16 буолан дьоннорум хайдах эрэ эргээбэтэхтэрэ. Ол иһин манна бүтэрэн бараммын халҕаатаҕым дии магистратура Москваҕа. Онно внешнеэкономическая деятельность диэни билэрбитим. Киэһээтин үөрэнэр этим, күнүһүн үлэлиир. Ол оннук баран дьүөрэнни. Оттон ол сылдьаҥҥын дьэ итинник биллэн турар Москвада сылдьаҥҥын иһин биһиги олорботоҕуҥ буолуо. Оннук кэлэ бара сылдьаҥҥын дьэ сүрэҕиҥ ылан көрүстүм. Оннук диэххэ эбитэ дуу? Ол иннинэ көрсүбүтүм дигинэн. Бу хаһа онус буоламмыт биһиги Всероссийский форум молодежи барбыппыт Селигер диэн юбилейныйга. Онно биһиги как молодые политики диэххэ дуу, чэ от молодежного парламента этэ. Онно араас направлениялаах кэргэним буоллаҕына инноватор диэннэ Москваҕа били бэйэтэ уже уонча кыһыл олорбут киһи онно тиийбит этэ. Онно мин онно хойутааччы буоллум. Эмиэ атын форумтан көтөн кэлбитим. Ол иһин чемодааммын соһон кэннилэртэн били группабыттан хаалан баран истэхпинэ «Кто из Казани прилетел?» диэтэ арай ким эрэ. Приятный вопрос кулгаахпынан истэһэ бүгүн буо диэн. Ага, ону я эйин диэтим. Ону я недавно там был, деп ньуччалыыр. Москвич, ол ньуччалыы саҥарар киһи этэ. Аха. Хата миин кытта көрсүһэн сахалыыта эбиллибит курдук тиһэммит. Аха. Бу маны хайаккара? Это уотун тохтубутта. Пюре оҥоруохпут. Бу хортуосканы хаһан буста. Аны биһиги билигин уутун үрдэн биһэбит. Иннэ сылдьаҥҥыт ону көрүстүгүт Москваҕа. Аха, онно биир нэдиэлэ устаһын билистибит. Мероприятиялары кытынныбыт, активный баайдык, мин онно өссө мисс игин болдум бэйэм направление бар. Эмиэ ырыабын кытта этиспиттии диэбит курдук били ыллаан ааспытым, алон халыаммын. Онно били эмиэ фурор курдук этэ. Нууччалар нелерге били хахалы соҕус били ыллаатаҕым дьэ холобура. Онон астыммыттара. Онно эмиэ бэлиэтии көрбүтэ буолла дии саныыбын. Баанньанна. Чэ, ол кэнниттэн уруйсан киирэн барбыт онно форум новаторства диэн тэрийбиппит. Манна хайрыгар. Аха. Онно буллаана Иккиэн кыттыһан. Аха, иккиэн кыттыһан тэрийбиппит. Биир сылын чэми манна үөрэхпин бүтэриэхпэр дылы олорбутум. Куорат Дьокуускайга, кини Москваҕа, онтон ол кинини сыстан диэбиккэ Москваҕа үөрэххэ бардаан. Дьигинэн онно сытар тоҕо көспүтүм. Аха. Ээ, чэнэйэн кинини батыһан Аанны курдук буолан тахараха. Үөрэҕи кытта кэргэммин диэбит курдук онно олорбуппут. Москваҕа кини үлэлии үлэлээбитэ. Эмиэ госслужбаҕа Министерство Минэкономразвития Российской Федерации үлэлээбитэ. Аха, мин Билигин хас оҕолоннугут? Билигин икки оҕолоохпут. Төһө кыралар? Балтараалаах, онно икки аҥаардаах. Иккиэн саакка сылдьаллар. Тэрдэ биэрэбин саакка. Аха. Отулар бу кыраһаастарыттан мэһэнэхпэр чөне бу маннык көхтөөх төрөппүттэртэн арыы дьэми бээлэрэ эмиэ ол киирбит таххыбыт оҕолор буолуон хадараһан эми үүн наһаа бу инновация диэн буолбутун диэн аҕаҕыт даҕаны ол эйгэҕэ эргиллэр эн даҕаны бу ман ити эйгэҕэ эмиэ элбэхтэ мускуллубут киһи буолан онтон хайдахтар тоҕолубут бээлэрин туох талааннарынан билин үөрдэбит эрдэ хаҥарбыт хаҥарбыта улахан кыспыт икки аҥардаах билин били YouTube иин көрөр холбура уонна английский тылы хээтилэр олора бар курстаах онно Улаан да буолар. Оннук ыллыыр. Толору хаҥарар, икки тылынан кэпсэтэр, иччилээх халыы, хороҕор английскайга кыбытар. Аныгы оҕо быһыытынан курдуктур. Мин бэйэм эмиэ оҕо сылдьан түөрт ааспар аахпытым холобура. Аны үчүгэйдик такайдахха эмиэ оннук ааҕар ини. Төһө улахан болҕомтону ирдииллэри бээлэригэр? Арыы даҕаны билин уччалай таха самостоятельно оҕустар. Дьигинэн самостоятельно оҕуста. Били всему эрдэ үөрэммиттэрэ. Аһыы ложка тудааһынын иин холобура эрдиттэ. Мин да мин, бэйэм да бэйэм, я да я чеккиэл оннуктар. Ас астаары гыннахпына эмиэ быдьаһаллар холобура. Онон билинни астаарыбын игин диэбит курдук кыттыһыннарабын. Астыналлар аҕай. Уонна папа, папа, мин астаатым бо диир улахан кыыһым Мира диэн ааттаах. Кырам Милана диэн. Отон бу кыданнары чону кинертэби хайыы этэминник ас астыргы астаартахтара. Очотор Дьонуҥ эмиэ инник гыммыттара булай. Ата барыта көрө билэр таам. Холобура киһи бэйэтэ били холобура подросток киин хаспар улаханнык астаабатаҕым диэбитим дии. Занятай баайытым билиһин, но көрө кыртаҕым дьэ. Киһи көрөн үөрэнэр быттаһым диир. Оны эбээн билигин этэр холобура улаханнык биле астаа диэн биле хоруйбатаҕа. Хоруйбатаҕым ол гынан баран наһаа чудик астыыбын диэппитим ити киһи көрөн үөрэнэр эмиэ диир. Холобура ким эрэ астаабат этээйин диэн били хайаатахтарына Ким биир астыаҕа астыаҕа диэн эрэнэр этэ. Отон гынан били билеттерге тэптэрэн биэрэн хайыбылаа диye. Бу хортуоскабытын чөбө маннык барытын инжириктебит. Манныктан бүкүнү биһиэхэ бүлүүдэбит. Саҥа биис сүрүн продуктата болар була. Онтон ыччат парламент туһунан ыйытыластахха. Бу ыччат парламента диэн хобу бир Кини бу туох үлэни ыытар? Онно булаата биһи эдэр ыччаты кытта үлэлиир булахпыт дии. Онно хүрүннээн миһэн аатахпына били ознакомление курдук. Били бу сыанан улахан били художество чебикке дылы хайдах политиканнан халайтаран үлэлиирин иин эрдэттэн иһиттэн кухнятын билэр буолахпыт дии. Ону подкованны соҕус оннук араас улуустартан делегаттар кэлэллэр. Холобура Дьокуускайтан, ону өссө дьиннээх паайдык туох игин бюллетенинэн талаҕын иин бэйэбээҕин. Ону ыллыыр буоламмын, видимо, аатым на слуху дьылбыт Саргылана Леонтьева диэн этим була. Ол иһин куоластаабыттар этэ, онно үөрбүтүм. Оннук ааһан хааллым. Ааһан хааллым, онно Парламент депутат тем болаҕыт эдэр депутат тем дигинер туох буолла мандаппыт суох эрээри бэйэбит оннук курдук буоллаҕа Аха, онно хас биирдии ол член депутатка ыһарыллар. Уонна көмөлөһөөччү курдук буолабыт. Мин була Юрий Петрович Баишевка көмөлөһөөччүлээбитим. Мэҥэ Хаҥалас диэн. Иккиэн лаампытын Оттон барытын хайаан кэһиэххэ дии. Күүскэ маннык присуйдааммыт. Тарҕатан биһэбит. Хайдах эбититтэн хобур бэйэҥ оннуга үлэлээн көрөҥҥүн? Астынабын. Астынабын били инник документ үлэтин. Онно сылдьаммын холобура мин официальный суруктары хуруйа үөрэммитим. Аха. Онно ми бэйэтэ туспа ньыма диэн. Ото чаны бу ыччаттары итинник халайар үлэҕэ үөрэтии курдук буоллаҕа дии. Ото депутат үлэтэ олох хаһан да бүппэт буоллаҕа. Бүппэт, аха. Боппуруоһа араас. Уһуга көстүбэт диэбит буолла. Туспа хайысха, ырыа туспа хайысха диэбит курдук ол онно эмиэ улахатын. Оту бу ырыаҕым сыыраһа дьаҥы тоҕоттон ырыаҕар олох күүстээхтик ылсан түһүнэн биспэтин. Ата били үөрэҕим госуправление, государственное муниципальное управление этэ диye. Ол иһин һин биир кырабыттан хадда эрэ били госслужба барыахтаахпын диэн курдук этэ. Онтон ырыам была по зову сердца. Диэн как хобби. Хортуоскабыт бу биһиэхэ төрүт. Уолла этмитикабытыгар дьэ уонна биһиги билимин олох этээччибин дии көрөөччүлэргэ улица Сезам диэн диэн ааттыыбыт. Уоннаттан бу маны биһиэламмыт. Мата ман тарҕатыахха. Просто чугаһатаары гыммытым Дьэ, чугаһатыахха манна. Тарыйан ылан. Уоннаттан мен эмиэ инник быһылаахтыыларны тарҕатан уурар булахпыт. Дьэ, уонна ол жаттан оҕолоргор хобор бэйэҥ оннук ити ыллыыр дьоҕулара кэллэҕинэ дүөбэтэр эмиэ инник дьаһайыах, халайыах ханаалара кэллэҕинэ хайыгын хобуттугу хибэлиэн эти. Тугу хибэлиэм этэй диэ. Оҕолоргор оннукка оннугу баҕараҕын ду оҕолоргор эбэтэр ол кэриэтин атына таллыннар дии. Оо, оннук буолбатах. Бээлэрэ тугу баҕаралларынан буоллаҕа дии. Ыллыахпын баҕарабын диэтэҕин оттон музыкальнай школаҕа мин таһыам этэ. Били туох государственнай тэрилтэҕэ диэбиккэ дылы. Билигин уһуйааҥҥа сылдьаллар. Исаакка сылдьаллар. Биирбит чааһынайга сылдьар, биирбит була-буһа туртаҕата туллукчааҥҥа миэстэ биэрбиттэрэ, хаам үчүгэй баар дьыссаат үөрбүтүм аҕай. Эбиһигиттэн бу запеканкабыт. Аха, тыман батын тарҕатан билиэххэ. Бу Хатар онно буолла дии. Хатар элбэх курдук диэн. Көрбүтүҥ даҕаны хата кини икки иһитинэн тарҕанан боруонну хөрүһөп буолла. Луугун халбаһытын бу үттү барытын биһиги буккуйан бараммыт бу маннык тарҕатан биэрдибит иһиппитигэр. Уонна биһи билигин кинилэр салгыы духовкаҕа таарабыт. Духовкаҕа төһө турарабытый? 10 мүнүүтэ 200 градус. Баһылыйдын. Билиммин туппутун хайан кайахпыт. Дьэ, сыырдыбыт. Запеканка хаһан баар бile ситтин диэн үгүтүнэн үчүгэй сыырдаан биэрэллэр. Очон наһаа үчүгэй буһар. Онон биһиги ону кытары иккис бүлүүдэбитигэр киирэр буолбут. Иккис бүлүүдэбит биһиэнэ Түргэн бэрэски. Дьэ, барыта түргэн тарҕан буолуоҕа диэбитэ. Саргылааны Түргэн диэн били тиэстэни кэрэспэххэ лавашына. Чараас. Лаваш диэн оттон билигин банныгуйаҕа хайа баар маҕаһыыҥҥа баар. Үһү биирдэ кириэхпин сөп биирдэ кириэхтээхпин бу. Үһү маннык тутан баран үс тэҥ үс тэҥ уһуну ылан быһар. Дьону киһиги татыыр эрэ хатаабат эрэ. Көбүс көнө кынаҕа. Дьэ ити ба. Бу ханнык үчүгэй ылан кириэр биһэбит. Оччоҕуна эһиэхэ бу чахчыттан бу эдэр ыалларга били хим биир билигин кистэр буолбатах эдэр ыал үлэлиир-хамныыр дии элбэхтэ үлэни хамнаһыссар уонаттан элбэх оҕоноллор манахаттан түргэн туттунуулаах хаптынуулаах хаһаайка диэн оттон билиҥҥи кэм ирдэбилэ быһылаах. Булахтаан курдук. Ол иһин оттон ол онно биһиги оттон бу эмиэ эдэр ыалларга сүбэлиибит. Уонна оттон бэйэ киһиҥ олох портной курдук быстар. Олус көнө буолуох курдук буолла хата. Бу аты мен хас бэрэскини бэлэмнээри сылдьабыный? Тоҕус. Тоҕус бэрэски. Бу биһиги тон сыырбытын ото бу курдук инжиритэн бараммыт, билигин биһиги үтүгэр уурдубут уонна духовкаҕа эһэнатыахха көрөөччүбүтүгэр 200 температураҕа биһиги хас 10 мүнүүтэҕэ уган кэбиһэбит. Аха, 10 мүнүүтэ диэн олорсубут Алара бүү ортотугар. Без разницы. Тэҥинэн Биһи манна таардыбыт. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ити курдук реклама түмүктэннэ, оттон биһиги дьэ бу бүлүүдэлэрбит хайыы запеканкабыт оһохпутугар буһа турар. Уонна биһиги та салгыы бүлүүдэбитин астыбыт дии. Түргэн били тахсыбат лавашынан бэрэски диэххэ дуу оҥоробут. Билигин фаршпытын жарылыахпыт лугу кытта, болгарский перец сладкий аҥарын кытта, онно такая обычный помидор. Стоп соктаах боларын кына. Улаах хааттаах. Тон туга эмиэ олох уһуннук буспат буолуохтаах. Маны маны растабын да, да. Маны кутту. Атаарыахха манныттан оһохпут хайыы бэлэм турар. Инньэ гынан дьэ оҕолорум билигин улаатан уһуйааҥҥа киирэн арыы бириэмэлэнэн бэйэҥ билигин һин декреккэ олороҕун. Атын аһаа декреккэ олоробун хаҥа дьыл кэнниттэн эбитэ дуу үлэбэр тахсыахтаахпын. Тахсабын то тахсар булаам дии. Билигин булаан тутуубунан дьарыктанабын бу иллэҥ кэммэр диэбит курдук. Уонна оҕолорум дьэ. Ыалдьыбакка эгин сылдьахтарыгар дылы иһин биир баар буолуохтаахпын буллаҕа дии. Кыра оҕо ыалдьар дьи. Уһуйааҥҥа Часто. Аха, адаптация. Ону кэтэһэбин. Манна кутан кэбиһиэххэ. Мана эмиэ кутуохха. Бу мана бартын биһиги бу ыһаарылыыбыт. Арыыбытыгар. Дьархардаантын инньэ диэбиччэттэн бэйэҥ өссө бэйэҥ оҕолоргуттан ордоҥҥун ыллыыр оҕолорго продюсердыыр диэн биһи билиһиннэрбиппит. Бу үлэҥ хайдах баран иһэрий? Ата бу быйыл оннук гыныахпын баҕарабын эбит диэммин били наставник курдук быһыытынан эдэр оҕо бэйэбэр оннук киһи тиийбэт этэ. Ол иһин хаҥа хаҕалааччыларга диэбиккэ дылы көмөлөһүөхпүн баҕарабын диэммин оннук сананным. Онно бу Ванесса диэн кыыстаахпын, Валя диэн кыыстаахпын, Булунтан төрүттээх, Тикситтэн сылдьар уонна Наташа диэн кыыстаахпыт. Үс кыыһы пока ылбытым. Биир кыыһым ити сайын клип устууппут, хаҥа ырыа таһаарбыппыт оскуола оҕото, 14 оскуола. Аха. Онтон биирбит студент, биирбит үлэһит. Ону хантан булаттаатын кинилэри? Били Даша Лаврова буллаҕын билигин онлайн дьарыктыыр Кинини кытта үчүгэйдик билсэбин. Уонна үчүгэй оҕолордо ыыталаар эрэ диэммин. Кини чону бу баҕалаах оҕолору дьарыктыыр оҕолоруттан. Кини дьарыктыыр ырыаҕа. Мин буллаҕына били оформляйдаан биэрэбин диэбиккэ дылы көмөлөһөн биэрэбин. Ырыа суруйарга ырыа хайдах стиллээх буоларын советтаан биэрэбин. Аха. Онто сен ата да я. Житаһаҕалыы дьоҥо чахчы үчүгэй буолар. Аха, үчүгэй. Ким эрэ үбэлээн этэн биэрэн Оннук курдук, аха. Бэйэм наһаа астынабын оннук дьарыктанарбыттан. Сүрэхпинэн иэйэн-куойан тураммын оҥостобун, ону истэллэр. Бу недавно фотосессиялаабыппын. Өтөттөн дьиэҕэ олоробун диигин даҕаныттан үлэһин хамнаһын олор элбэҕи Соннук курдук. Барыта параллельно. Многозадачность диэн буолар. Хас түрүнү тэҥинэн оҥорбуттар төһөлөйбаккын да? Оннугунан элбэҕи успейдыйбыт астынабын. Наоборот, оннук сылдьарга үөрэнэ хаалбыт. Элбэх Дьиэ кэргэҥҥитигэр бу эһигини дьиэ кэргэҥҥитин, бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥин түмэр төһө элбэх бырааһынньыктар баалар? Ханнык бырааһынньыктарга хайаан даҕаны били туох баар инник хос олосто сылдьар үлэттэн барыта аккаастанар, барытын бииргэ таараан? Эбээбит эһээбит төрөөбүт күннэрэ. Бэйэбит оҕолорбут төрөөбүт күннэрэ март апрель. Бэйэбит төрөөбүт күммүт онно. Сонно маннык. Ыһыах. Бэлэм буоллум ыһыахта. Үчүгэй дии. Сарган оһохпутугар бэлэм буолуп Дьэ, ол кэмҥэ түмүн бу хабырдаахпытыгар луукпутун, биэрэспитин уонна помидорбутун аһаарга тураммыт. Эппин хайуя эриллибит этилэн хайуя куттум. Онтукан наһаа үчүгэй буһан эрэр уонна Сарганата эттин дии биир столовой ньуоска диэтин дии. Бачча буолар булаата. Ылан атааран биһэбит. Уонна эмиэ бииргэ барытынан буккуйан кэбиһэбит. Дьэ, наһаа үчүгэй буспуттар дии. Аны бу оһоҕум сойо илигинэ түргэн баадык чипсы оҥороххо. Аха. Эмиэ лаваш ылабыт, лэбэ кырыйан биһэбит. Так, хайдах түргэнник кырыйан? Чипсы буолар. Чипсы, аха. Лаваштан. Аха. Ону оҕолор да оҥороллоругар мэһэнэхпэр туох буолар түргэн бэйэлэрин да оҥорохторо. Пакетка ылан били лап корейскай лапсаттан ордор бутта холобура хороҕор перец. Ол оннугу кытта буккуйан биһэр. Халапааҥҥа уонна противень ылан ылан ылар. Бу продюсерованиеҕа инникини өссө туох былааннааххыный? Инникитин өттө элбэх оҕону ылыахпын баҕарабын. Онно осыны 2024 сылга киин курдук арыйыахпын баҕарабын. Билигин бэйэбин просто бэрэбиэркэлиибин. Творческай киһи холобура бу умайан хаалар иһин быттахороҕор. Наһаа элбэҕинэн дьарыктаннаҕына ону кэтээн көрөбүн. Ото холобур бэйэҥ ыллыыр бу доҕоргун эйгэҕин тахайыыны. Бэйэбин буоллаҕына ытык саабакка үчүгэй ырыа көһүннэҕинэ эгин били буолан хаалын курдугу ырыалары сатаан ыллаабаппын. Аны бэйэм бэйэм ырыам боппуруоһа турдаҕына наһаа туохпун. Туох диэххэ дьиэҕэ буоламмын критикалаах оҕуспун быһылаах. Аха. Кини кыра буолуохтаахта. Пааспыт өттүн буолуох кэмэ кэлбитэ диэбит курдук өтө кини тахсан бэрэскии буолуохтаах дии түргэн бэрэскиигэ. То фарш хайа баар олорто иһин биир баар, нахат мериддин даҕаныттан барта бэлэм. Онно ити бу манна уурталаан баран треугольнигынан суулаан биһэбит, онон бүтэр. Бу маны таһараат даҕаны кутабыт арый хойутабыт. Таһараат Аллараа да кыныахпын хөп халыҥ буолуоҕа дьэ хаста. Сылааҕа ордук буллаҕа дьи. Сковородкаҕа кыратык хардыргатан ылыахха хөп, таһа били хрустящий буоларын гына. Манна гымнаҕас да буолуон хөп буолуга. Тучону биһиги Сардаана ыйыттан тумия хаҥарыалары күүтэбит. Дьэ били Хорохто саргылаана диэнинэн баар этэ дуо диэн хотугу уулуссаттан Саргылаана Леонтьева диэнинэн билэллэр этэ. Онтон кэлин өттө үрдэлгэ, ол үрдэлгэ Саргылаана Степанова диэн баар этэ дуо диэн наахсыйа буолтарына кини үлэтэргэ оло уоттаах диэн олус күүстээх ааттаах атынан дьэ туох диэн буолар били лейбл диэн буоллаада. Онтукаар эмиэ Уоттаах кыргыттар холобура үөрэнээччилэри. Дьэ. Онуттан ол үлэниттэн биһиэмэ күүтэбит. Ити гынан лаҥастыгын барытын көрүддүм. Көрүддүм. Аны мантыппар тиэрис кутабын. Бу араас били түргэни буһар лапсаларга баар буолар. Ордоробун мен хоба хаһын хевлээччим ол. Түлэһи маннык. Хата кырдьык инник күнэ хабаар. Мин ону били биирдэ били киһи ахтан хиирэ. Аха. Хари кутабын. Онно ылан буккуйан биһэбин. Онтуга онно түргэни буһар буоллаа дии. Үс мүнүүтэ Хада элбэх гыннахпына хороҕор хороорон хаалара. Ол иһин кыратык да уга уган баран хостоон хостоотоххо биир хата противньҥа хата. Ол кини хадара маннык балаһыанньа хаппыт балаһыанньа тиийиэхтээх. Наһаа чөдүк быды чипсы чипсы курдук хрустии гынабын. Хайдах температуралаах? Ото Аа, баарыҥы температура Баарыҥы температура бар. Үс мүнүүтэҕэ уган кэбиһэбин. Оттон билигин биһиги эппитин куппутунан хааллыбыт. Түргэн бэрэски диэн ааттаабыта Саргылаана. Маныаха биһигиттэн бу били улахан лаваш тиэстэтин биһиги үс аҥаҥардаатыбыт уһуннуу оны маны кутан хааллыбыт. Тэ миэхэ көрдөрөр, онто миниин түктэр буолла. Биһигиттэн олордоохпут наһаа бу эппит буста. Оны биһикини ламараммыт. Миэхэ бэрэсэрэ? Дьэ. Лавашта. Олох бардын да Мин бу аҕайах үс илииһи төһө өр оҥорон биллибэт да курдук. Уурабыт. Баста. Уран баран. Хороҕор төкүнтэн да кэбиһиэххэ сөп. Ол гынан баран били тохтуу индиэми мин треугольник оҥороччу. Оннук тутаҕын. Дьэ. Оннук. Пахат миэхэ оҕони барыһы курдук те. Эти үс муннугунан бардыҥ да? Ай бу. Ой. Дьэ түргэн диэбитин хада миэхэ кыратык бытаан оҕус буолара буолуо. Бу маннык буолар. Ээ, ото ихана чуйдааста ди. Бу маннык үс муннуктуу. Аа, бу маннык үчүгэтик сулаатахха кини табыллан хаалар эбит бу. Көрдүгүт Аа, итинник оттон чахчыттан бу оҕолорго тара дьарыктанарга үчүгэй буолуо. Дии. Үчүгэй Хин биир оҕолор били ийэлэрин кытары кухняҕа буккуһаларын наһаа бэбиллэр бытта. Бэбиллэр, особенно кыргыттар. Миэллэрэ киэн кыргыттар дьэ. Ол иһин төн бэйэтин кэмигэр ийэни бииттэн андык араха кыттыһыннара сылдьыбыттар быһалаах. Бэрискини аха астаһан бу. Эбээбин кытта. Мучной аһы. Онно барытыгар баар этиҥ. Баарбын. Бырахпыный. Дьэ. Тори чахчыттан били бу маннык аһа чахчы мин олох көрө дэрикпин. Көрөрүн ааһан амсайа дэрикпин. Ой ой ой. Она саастыы дэрикпин. Ол иһин били олох баарын харгылаан аһардахта инновационный диэн туттуутун дьэ. Ол инновационный бу кэллэ баһалаах. Аны шөбәтик кинери уталыахха. Дьэ чахчыттан киһиттэн маны оҥоро үөрэннэҕинэ, ото биһи көрөөччүлэрбит хаһаайкаларбытыттан эмиэ эн курдук түргэн тарҕан тутунулаах буолахтара дии. Бу били миэхэ үөрэтэр буолаҥҥын бытаардыбыт туһалаах. Тол иһин түргэн тарҕан тутунулаах дьоҥҥо мэһэнэхпэр бэрт түргэнник табыллар бүлүүдэ эбит диэн мин сыалаатым. Оттон хаамай үчүгэйэ манна оттон биллэн турар амсайарыгар былаач. Дьэ ол түгэни хас биирдии көрөөччүбүтэ кэтэһэр дьэ туох буолар эбит, хайдах антыннаах буолар эбит диэн. Астаан-астаан баран киһи успейдаан бээтин хаан сиэччитэ охтуйар. Аны мин хороҕо маннык буолабына. Биирдэ эмит ол Ый баһыгар таара астаатахпына, астыы дьамы тотон хаалабын. Анны курду аны буолар амтайа жаңы Ол иһин олох яхтын баҕала потон хаалабын. Астаан бүтэрем ана куһаматык буһардым да иин дииллэр. Ол үсүтү буһардым баҕалаах диибил эрээри били киһи тотон хаалар дии. Аха көрөн эбитэ ду хайта хайта да. Хөтөттөн эбитэ ду эбэлэр били аһара долгуйа мүтүмүн олох наһаа күүскэ долгуйабын. Били олох тууһу саахартан иһилэр арайын буоламмын. Ол иһин буолана били амсай да амсай буолар бар быһылаах. Аһым буһарыгар мин хайыыйа аһаан бүппүт буолахаммын. Дьоттон биһиги бу түргэн бэрэскилэрбиттэн аттыбытты. Түргэн бэрэскилэрбит маннык бэлэм буоллар бу. Көрөн кэбиһи, эһиги эмиэ дьаатыар маннык. Упругай хос быдан күүскэ били хайахтын наада. Курдук саргааны билиһи биһи ааспыт барыта бэлэм буолла, онуттан дьэ көрөөччүбүтүн кытары тэҥҥэ оттон кинилэр күөх экран нөҥүөттэн бу бородууктаны барытын көрөмөһүн биир маннык амтаннары үлэлиир буоллаа дьон дьэ амсайын хаҕалыыбыт. Бастаан запеканкабытын уурунуохха. Оннук. Хин биир итии бүлүүлэттэн хаҕалыыбыт буоллаа дии. Нарганаттан бэйэҥ астыгы сир төһөллүгүнүй? Ой, онну ыллыыр им бокой хоо барытын тахам булаачы. Болар. Отоһор одуна биле астыгы дьоллох маннык киҥинэйэн иҥ ылгыһылар буолаллар дии. Аҕам асчыта, кстати. Мин аҕам наһаа үчүгдүк астыыр. Аха, дьиэҕэ кини хаһаайын кухняҕа. Ээ. Чоччоона хаҕам батаҥҥын басчы буолбут эбит. Ото биһиги билигин амсайан хаалыыбыт. Ол курдук бу запеканкабытыгар биһи ханатабыт хортуоскалаах. Биһи хортуоскатын пюре гынаммыт бэлэмнээбиппит түгэҕэр уонна оттон били ыһаарыламмыт тэллэйбит, луукпут уонна халбаһыбыт этэлли. Ону кэлэр үрдүнэн бу сыырдаах. Тэллэй амтана кэлэрди. Наһаа үчүгэй кэлэр эбит тэллэй амтана. Мин запеканка диэҥэ билинаар эриллибит этэрэ диэн курдук өйдөбүллээх этим. Аны кыдьыманны кынакка эбэбитте. Уонна бу халбаһы тохтиллери копченый ди буоллаҕына амтаны. Ол иһин кини бэйэтэ амтанын Аха, эмиэ кэлэр. Эмиэ чөбөтүк. Кислинкалыыр чөбөт. Эбэн биэрэр эбит. Онуттан биһиги бу саргаана ол чүө хатан ньыманы көрдөрдө. Били бу даҕаны түргэн бэрэскибититтэн били хаалан хаалбытын биһиги бу маннык чипс оҥорон диибит. Наһаа тохаатыргы. Ханта баран тыннаах оҥороккутун сөп? Дьэ. Били хайдах перес баарынан. Олох оһуобай ырысыабы кытары үллэһиннэ. Аан наах киһи маннык оҥорор буолар. Хадыр хадыр оҥорон үчүгэй Киинин көрө олорон хииргэ олох үчүгэй буолааччы дии. Экономно маҕаһыннаах чипсыттан. Дьэ уонуттан билигин биһиги тиритэ хорута манна буһарбыт фаршпытыттан түргэн эмиэ лавашка уһуламмыт түргэн бэрэстибит. Ди? Бу үчүгэй көстүлээйэбири. Дьэ. Биһигини тубу суолааппытынан бу муннуктарынан бараммыт үс муннук быһыылаах буолбута кини оны биһигини эмиэ эмиэ амсайабыт. Это бу этин уута хүлбэт не. Наһаа ыырыахтаах. Хата буолан эбэбитте. Таһан манна хайаан да сковородкаҕа оччону хрустигынар. Хаачыгырыр буолар. Хаачыгыр. Наһаа минньигэс. Хайаан даҕаны боруобалаан көрөөрүҥ. Бэйэ олох бу бэлиэтээн көрдөхпүнэ устар бөлөхпүт бэйэбитин көрө-көрө уҥаарытын буолар. Тэсэргаанымын оттон түмүккэ биһи көрөөччүктэр баҕаһына. Баҕарыам этэ баҕаҕыт хоту олорорбутугар хас биирдии баҕаҕытын олоххо киллэрэргитигэр доруобай уонна чэгиэн буоларгытыгар. Саргаан түн бүгүн биһиэхэ кэлэн ыйытаабыккар биһи махтанабыт. Бу курдук түргэн, тархан, билиҥҥи тон аныгы үйэҕэ киһи тон чахчы даҕаны кэлэрэ барара үгүс. Уна ти били хороҕор аһаабакка да хаалаҕын дии. Онтон бу маннык түргэн тарҕан астары астаан киһи бэрт тотоойутук аһаан олоруон сөп. Эйиэхэ оттон айар үлэҕэ тиэри олох иһиттэх олох былаанын хара баһаан эбит. Үлэҥ олох бары түнэн эргиччи баар. Онтон ол үлэҕэр барытыгар эйиэхэ сөпкө таба тайанаҥҥын ситиһэр баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүбүт, манан биһиги асчыттар биэриибитин түмүктүүбүт. Эһиги сандалыгыт өрүү минньигэс аһынан толору буолуохтун көрсүөххэ диэри. Минньигэстик аһаан.